Amen. Awusakhuli wena, ithi amen. Unamandla wena, ngathi amen. Usindisiwe wena, ngathi amen. Izono zakho zixolelwe wena, ngathi amen. Hayi, ngumcela kaThixo, ngathi amen. Ah, le veki lena kuwe yiveki yempumelelo, ngathi amen. Yiveki yokonwaba lakho, ngathi amen. Yiveki yeempendulo zemithandazo, ngathi amen. Isikelelekile yonke le veki, amen. Yonke intlanganiso eyo lihlale kule veki yaba wena mawuphumelele, ngathi amen. Ifa yempumelo yakho yokonakala endlini kaSathane, ngathi amen. Sesiyenzile le meeting elizweni kaSathane, kuqhawuka iziseko zendlu kaSathane, ngathi amen. NjengoSamsoni, zonke iintsika zendlu kaSathane ziyawa, ngathi amen. Wena into ibamba ngezo zandla isiyelekile, ngathi amen. Ngoba ukhona bakho buyisolution, ngathi amen. Apho kufike wena khona kuzawulunga, amen. Apho kuthethe wena khona kwawulunga, ngathi amen. Iminyango ongqokoza kuyo iyawuvuleka, ngathi amen. Into ibisokolisa ingafuni uphakama, wena ufuna iphakama, izawuphakama, ngathi amen. Ah, abaqalisayo iyawujika isiqalo esinentsikelelo, ngathi amen. Ah, into onazo kuze iintsikelelo zodwa, ngathi amen. Hayi, haleluya, ithi haleluya, ithi amen, ithi amen, ithi I am blessed. Ndisikelelekile, ndikhuselekile nefemeli yam, nengakusasa lam, nemali zam, nempumelo yam, ngegama likaYesu. Qhabele izandla, amen, haleluya. Sivale kamnandi, simizuzu emihlanu qha, haleluya. Imizuzu emihlanu iseqini noma siqobo singo-1 oko siyaphuma qho ngo-1, oko siphuma qho ngo-1, amen. Namhlanje sifuna abantu ngo-1, haleluya. Mandibulele because abazali bakhawuleze gqithi bakhona enkonzweni, amen. Nalo besiyingcwele bephele uba bafike early, batheni bafike early, haleluya. Sethina siyayivuyela kakhulu, haleluya. Nakule izayo icawa uthini phinde fike early and sizofumana early, haleluya. Uhlasi bethe mawenze inkosi uba afike lapha enkonzweni, bafika naphi nasezulwini, ukusodwa wafika early.